Sağ ol kardeş. Aman Ahmet Bey. Ahmet Bey dediğimiz gibi eksiğimiz, gediğimiz olmasın. Biz 2000 tane testi sipariş ettik değil mi? 2000. Yani yolda kırılan eden olur. Neyse fazla koysunlar. Ben ödemesini yaparım. Buyruk senindir Ayhan ağa. O zaman iş beklemez. Ben müsaadenizi isterim. Müsaade senin. Selametle. Beyler, hoş gelmişsiniz. Var mı bir arzunuz? İnsan eti pişirir misin hancı? Aman beyim. Her birimize kuzu getir. Beyim, o kadarı yoktur. O vakit ne varsa getir. Hemen beyim. Vallahi öyle. Moğollar Osman Bey'i esir etmeye çalışmış. Kellelerinden olmuşlar. Yahu neydi adı? Akçelesun mu ne? Komutanlarıymış. O itin kellesini Yakup Beylerin önüne atmış. Oğlanlar kelleyle tepikle oynamış mı ha? O itlerin kellesine dahi ayak sürmemek lazım kardeş. Mızrağı takıp gezdirmişlerdir. Keşke biz de orada olaydık. Bizim payımıza da 3-5 nöker düşer. Yiğitler. Yahu ölümün ardından niye konuşursunuz? Üstelik sofrada. Ne olursa olsun ölmüş gitmiş. Usul usul aşınızı yiyin. Yanlış iş ediyorsunuz. Moğol kesmeye hasret çekeriz. Bize zulümleri çoktur. Cenk meydanı kurulsun isteriz. Çok mu istersiniz Moğol kesmeyi? Vallahi çok isteriz. Her duamıza ekleriz. Temiz yüreklisiniz. Ulu Mergen, Erlik Han'ı işitsinler. Bunlar beklediğimiz adamlar. Büyük bela çıkaracaklar. Hazır ol. Ortalık karışacak Üstad Kera. Moğollar! Sakın ha, tedbir elden bırakmayasın. Sahipleri biziz. Bize kafa tutacak kimse yoktur. Sen dediğimi işit. Senin canına gelecek ok benim ciğerimi yakar. Bu cihandaki tek kıymetlimsin. Biz biriz ha kardeş. Biriz ya. Anamız bir, babamız bir, doğduğumuz vakit birdir. Hem de bana bir şey olsa göğü başlarına yıkacak dağcı bu kardeşim vardır. Tasa etmem. Andolsun göğü başlarına yıkarım kardeş. Kardeşim. Hem de şu etrafımızdaki düşmanları bir gösterin bakalım. Beyim. Şarkımız da Moğol. Hududumuzu sarmış vaziyettedir. Onlara yaptığımız hamlelerden sonra harekete geçmişlerdir. Başka?
Garp'ta Bizans vardır beyim. Saldırmak için tökezlememizi beklerler. Onlar da durmayacak. Onlardan kalelerini söküp aldık. Başka? Beyim, Nabuyan Germiyan toprağıdır. Biatı çektiğimizden beri bizi düşman bellerler. Rakiptirler Bayındır Bey. Düşman değil. Müslüman Müslümana düşman olur mu hiç? Gaflete düşen de öyle bir olur ki evlat. Beyleri ikna ederlerse, onlara karşı bizi düşman gösterirlerse, işte o vakit gördüğünüz bu koca deryada bir taka gibi kalırız. Beyim, hak yolda olanlar hep yalnız. Hep biri başına derdi. Öyle ya. Öyle. Şimdi bana başka bir düşman gösterirsiniz. İçimizdeki hainler. Yurdumuzda bize dost görünenler. Gördüğünüz gibi burada sıkıştık. Yaralı bir kurttan farkımız yoktur. Yaralı kurdun kaybedeceği bir şey yoktur beyim. Ölesiye saldırır. Biz de öyle yapacağız. Saldıracağız. Hayındır. Beyim, İçimizdeki hainlere asla soluk aldırmayacaksın. Ayhan'ın nicedir peşindesin. Ama hala bir şey çıkmadı. Yes. beyim. Ayhan Ağa ne vakittir beni atlatır. En son Söğüt'te atlattıydı. Ama nereden başlayacağımı bilirim. Cenab-ı Allah'ın izniyle bulacağım. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Boran, Beyim, Moğollara olan devreleri arttırasın. Eğer oradan bir ordu gelirse haberimiz olsun. Ona göre saldırıya geçelim. buyruk beyimdir. Evlatlar, sizler de uç pazara gideceksiniz. Germiyan hanesinden gözünüzü asla ayırmayacaksınız. Buyurundur beyim. Göz açtırmayacağız beyim. Eyvallah. Durmayacağız. Fetihler'e devam edeceğiz. Bizans'a saldıracağız ki baş kaldırmaya çalışmasınlar. Onur, gün doğanda karargaha gideceksin. Yanına sancaksızları da alırsın. Hazırlıklara başla. Buyurundur beyim. Göreceğiz bakalım. Kim bizim yanımızda, kim değil. Biz kulun arzusu için değil, Rabbin rızası için cenk ederiz. Azamız mübarek ola. Amin beyim. Amin. Amin.